Fe de la Veracruz y aquí estamos los distintos emprendimientos que hay. Muy buen día, ¿con quién estoy hablando? Hola, ¿cómo estás? Soy Guille. Guille, ¿dónde estamos ubicados? Estamos ubicados en la costanera de Santa Fe, De la Veracruz. de la Veracruz, Almirante Brown 6800. ¿En qué horario abrís? Abrimos de miércoles a domingo de 9 de la mañana a 7 de la tarde, nuevo horario de invierno. ¿Qué ofreces? Ofrecemos productos saludables, sobre todo cafetería. Tenemos también algunas que otras medialunas de masa madre, budines, barritas de cereales, yogur con frutas, tenemos jugos verdes, tenemos jugos de zanahoria. También una cervecita, si se quieren venir a tomar una ¿Toda la forma cervecita. de pago? Toda la forma de pago. Débito, crédito, efectivo, transferencia. Cómodamente, caminando, podés parar si querés y te encontrás. Guillermina, desde ya, muchísimas gracias No, por tu gracias a atención. ustedes. Gracias a ustedes por venir. Gracias, lo mejor. Nos vemos.